Nih, thum. Kha Siangtho aw, nang kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak uh hi. Thum vei, halleluiah. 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 Tapa Fuden a tawh muak ziazia. Halleluiah. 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 Oh, tua Kha Siangtho muak kawm lai ziazia. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Lungdam ei le, lungdam ei le. Vekpi in a tu kik ni. Ina, tu kik ni la ci khin ta vet in. Zak ding kammal pen Pasian kammal hi ngiat a, amen na lawphuai ngiat hi. Amen. Ina, a masa na tuni siate hong kihel thei le zong, mau zong gen le hoih in cin ka ci hi ven. Hiah, hih Dente hih tawh zong zai lai ni maw? Hih pen bangin om maw? Kha gal do nang. Ina, hiah a tapa, U Sut Bawi, ina, pawlpi a ding a lei ngiat hi. Na sa lua. En leu cin bangzah man ding hiam cih thei lel nute. Ina, Pasian in a tapa thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu khat vei i tum bekbek pen Satan gam kisupai ziazia hi mawk ei ve. Amen. Khat vei tua nunga pawlpi khangno min tua gospel paina, nitak, amau pen nitak nai 9 nai 10 khawnga an ne ina tua amante, hun kipan ina nitak ka hun kipat uh teh nai 9 sat khinta ina worship pai. Tua le Sia Sangpi kiangah, tuni tak teci panna khat ka cih leh, okay, ai ve ci. Tua le kei dong ding to teci pang. Bangteng gen kei zong ia, baipi ten thei in cin. Tua le tu den cianga siapa na tawpna thungen sam ziau mawk e. Koi ci dang na ci. Lawmte kiangah tuni ka teci pan bang ci, kei bel minute 5 khong ka kingin e, ai hang minute 5 sang kai zaw le kilawm, minute 7, minute 8 peuhmah pha inteh ka cih leh lawmten nai lang peuhmah hi in ci ci. Ci. Tua hang i ding ve Sia Sangpi zong tawpna thunget sam ziau ve maw. Aw ci. Tua hi cianga tuni bel bang ci ding hiam cih leh minute 25 a peuhmah man ding. Ci leng pen bangtan hiam maw. Ina ai ve. Nuna ve. Ina tuni ina a thakin a Pasian hun pha hong pia. Tuni ina ka pulak nop pen damna hi mawk hi. Amen. Damna. Ina Lai Siangtho sungah damna pen tampi tak mu hi hang. Ina a hiang ina damna a kipulak masak penpenna mun en nuam hi hang. Damna kipulak masak penpenna mun bang mun hi ding in no maw? No maw tek uh gen pak ding uh Lai Siangtho sim tek ding i ciang. Damna kipulak masak penpenna. Mangmuhna hi ding maw? Piancilna sung mah hi maw? Piancilna sung hi na, tua kong gen ding thu pen ka suah ma thu hi. Bang hang hiam cih leh Piancil 20na sung gen ding hi na, 21na pen Isaac suak ai cia maw? Ka suah ma thu gen ding hi. Okay. Halleluiah. Piancil a lian 20 a neu 17na damna na kimu masa hi. Hong sim ding. Tua ciangin Abraham in Pasian tungah thu ngen a, Pasian in Abimelek a damsak hi. Amaute in ta a neih theih nadingin a zi le a sila numeite zong a damsak hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Abraham zi Sarah hangin Abimelek innkuan naubu khempeuh khakcipsak hi. I simkiat Topa kammal a thakin Topan sathau nilhsak ngiat ta hen, mimal kim a dingin ah. Ina hih Lai Siangtho i sim takteh, Piancil 20na i muh takteh, Abraham le Abimelek thu kimu hi. Hih Abraham le Abimelek i cih pen, Abimelek pen gam khat i kumpi hi maw? Abraham te pen an tawh hong pai i theihsa hi na. Abraham zi hangin ah Abimelek innkuan naubu kikhaksak hi mawk hi. Ina hih thu Piancil lian 20na thu i gen man ah, hih Abraham le Sarah maw, amau nupa mai ven maw? Tua tuni thu tam khat gen nuam hang. Amau i etsakna khat gen nuam hang. Abraham i cih pen bang ci ta, ei Khristian ten ah upna i pupi, upna pa ci veng maw? Ina tua pen bang a kimu thei hiam cih leh Roman, Lai Siangtho mah sim ni mate. Roman lian 4na, a neu bangzah dam ding hiam cih leh, Roma lian 4 sungah leh a upna hanga midik hihna kimu thei. Roma lian 4. Tu-in i pianna pupi Abraham thu ngaihsun un. Ama tungah thupiang hih bang ahi hi. Abraham in a sepna hangin amah tawh a kipawl dingin Pasian in sang hileh Abraham in kisialhpih ding thu a nei ahi hi. Ahi zongin Pasian mai-ah Abraham kisialh nading bangmah thu om lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Abraham in Pasian um a, tua upna hangin Pasian in amah mihoih in sang hi ci-in kigelh hi. Na a sem mipa a sepna thaman kipia hi. Tua a sepna thaman pen a thalawhsa ahih manin piak khongin kingaihsutsak lo hi. Ahi zongin Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mimawh kim lai, midik hi ci-in sang ahih manin amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi san hi. Amen. Pasian a um mipa pen Pasian in midik a sang hi. Tua ciangah tun Abraham ka cih ciangin ah upna cia zong i muh theihna ding maw, etkak theihna. Tua khat cinin ah Sarah en leuleu ni. Sarah pen, Sarah bang a mun a en ding hiam cih leh Galati a lian 4 na en leng. Galati a lian 4 na hi leh, ya, 21 pan hi leh, Hagar le Sarah tawh gentehna cin ah hih Manglai pawlkhat bang a hi leh, grace and law, thukham le hehpihna cian a kigen maw. Ina Galati a lian 4 a neu 23 na pan sim in hi leng. 22 pan sim ning. 21 pan sim ning. Thukham nuai-a a om mite aw, thukham in a gen thu a tel taktak mah na hi uh hiam? Lai Siangtho sungah hih bangin na kigelh hi. Abraham in tapa nih nei a, khat pen a zi silanu tawh a neih tapa hi a, khat pen a zi tawh a neih a tapa ahi hi. Sila tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak mawkmawk hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi. Okay. Sarah le Hagar, Abraham in tapa nih nei, Ishmael le Isaac hi-in ah, Ishmael pen Hagar tawh a suak. Hagar tawh a suak cih pen, tua simna bangah leitung ngeina tawh a suak. Leitung ngeina tawh a suak cih tak ciangah, leitung mite hih theihna tawh a suak maw. Sarah pen teek ta, Abraham zong teek ta. Sarah a teek banah nau cing, ta cing mate, ta nei thei lo. Tua ciangah Isaac a suak ding tak ciangah pen amau pen teek mahmah ta ciang, mite in ah Isaac a suak a muh tak ciangah bang ci hiam cih leh, Pasian hehpihna hang bek hi ci thei e. Bang hang hiam cih leh, Sarah le teek khin, ta cing khin ta, Abraham le teek khin. Tua ciangah Pasian in ah ama hihna, ama hehpihna hang bekbek cia kilak nadinga Sarah le Abraham na zang in ah, Ishmael pen ahih leh leitung ngeina tawh a suak in ah, ya, sim suksuk lai pen tua Ishmael i nu Hagar pen thukham hi na ci e maw. Ya, tua i simna 21, 24 tia sim suk lai pen Hagar pen thukham, Sinai mual tungah kipia thukham hi na ci e ve. Tua ciangah Sarah pen Pasian hehpihna etsakna maw. Tua ciangah dena Abraham pen bang ci ta, upna etsakna le Sarah pen Pasian hehpihna etsakna. Okay. Piancilna pai kik ni le, tua teng i theih zong manpha ta mate. Yes. I need numei volunteer khat kisam. Pasal volunteer nih. Ding suak ding. Sam mai ding ka ia. Hehpihna tawh pai vo le. Pasal nih, numei khat kisam. Hehpihna tawh paisak vo. Okay. Sarah, nang pen Sarah pen hehpihna maw. A Manglai zang se ni a. Grace. Grace, grace. Okay. Okay. Lian ta pen faith ci ni. Abraham, ka pa maw nang tuni. Ayo. Singkhai pen tuni la a sak hang hi, tuni hun zatna Abimelech hisak ding. Okay. Abimelech. Okay. Abimelech, ya. Tuni zak ding kammal pen manpha ngiat ding hi, nuntakpih thei dingin Pasian in thupha piak nadingin ah lamen ngiat hang. Okay, Abimelech, Abimelech, 20na. Abraham pen i theih an tawh a pai ahi ve maw? An tawh a pai tak cianga Abimelek in ah Sarah pen kum tam khin ta. Kum tam khin ta in ah Abimelek in ah muh tak cianga Sarah hoihsa in ah samsak ci ve. Samsak. A zi dingah sam. Maw? A zi dingah sam hi mawk a cia. Abimelek in ah Sarah sam. Sarah sam. Abraham pen tun lonely. In ah ahi hanga khoih vet kei uh maw? Lai Siangtho in khoih ci lo ai. Okay. Ya, a neu 3na, 20 a neu 3na. En in, Pasian in ah Abimelek tungah gen maw? Pasian in Abimelek tungah gen. En in, na laksak numei hangin nang a si ding na hi hi. Oh. Ya, a lim a dong gen khin ciang maw? I deihna pen Pasian in a thakin a nu tungah zong a thakin tampi tak lak hen la. Bang hangin ah Abimelek si ding hiam cih leh, hehpihna maw, hehpihna le upna a khen hi ta hi ve. Na nuntakna sung hehpihna le upna na khen leh Pasian in Abimelek tungah cih pen nang tungah zong ci ding hi. Wow, na siai maw tua zong ngaihsunsun leu cin thuk mahmah hi, hihte pen. En in, na laksak numei hangin ah nang na si ding hi. Bang hang hiam cih leh amah mi khat i zi ahi hi ci. Ahi hang a ya Lai Siangtho sim susu le pen Abraham in Abimelek kiangah bang ci? Amah pen Abraham in ah a zi pen ka sanggam hi ci ve. Lai Siang dente sim suksuk ni in ah. Ciangah Sarah in zong Abimelek kiangah amah pen ka sanggampa hi mah ci. Tua ciangah ei thu um mite in pen maw, Pasian pen um mah e. Ahi hangah amah hong hehpihna hang bekbek ahihna pen i upna zah a en kigimsak lo e. Pasian pen um mah, ahi hangah ei hih theihna khat vei, khat veivei te kei a tawntung kisuang. Them khat mah sep zek kul, them khat mah hih zek kul ciak suang e. Tua ciangah amah pen ka sanggam hi ti tak ciangah sanggam le zi a kibang thei a. Na zi tungah na bawl dan le na sanggam tungah na bawl dan, na pasal tungah na bawl dan le na sanggam tungah na bawl dan kibang maw, kibang lo? Thei lo. Kibang maw le? Na zi na kawi a, kawi. Na sanggam nu e. Okay. Kibang vet lo. Ahi a, kibang vet lo. Tua ciangah zi pen zi, sanggam pen sanggam. Kibang thei lo. Ahi hangah hihte na bang ci? Ka sanggam hi ci maw? Okay. Simsuk ni. Tua ciangah Abimelek in ah bang ci hiam cih leh, amah in kei kiangah, amah ka sanggamnu ahi hi, hong ci hi lo ahi hiam? A numei mahmah in zong amah ka sanggampa hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin lungsim kisuanna nei het loin a gamta ka hi hi. Khial ka kisa kei hi, ci ve. Abimelek in zong maw, khial ka kisa kei hi ci. Tua ciangin Pasian in a mang sungah, Abimelek i mang sungah bang ci hiam cih leh, hih hi, lungsim kisuanna om loin hih bangin na gamtatna thu ka thei a, kei tungah na khialh loh nadingin a hong kempa kei mahmah ka hi hi, ci. Inah, en pen khat veiteh hih Pasian hehpihna, Pasian hehpihna, Pasian hehpihna cia tam i gen lo ciangah khat veiteh ei thumna lamah kipatau thei a maw? A hehpihna bekbek ei lam pan zong bang khat sep zek ding, bang dek ding, kul ding cih dan kipatau thei. Ahi hangah Pasian in pen ama hehpihna pen a upna na munah a mite na kem hi mawk ahi ve. Ia, Abimelek in a lak ahi zenzen hangah a Lai Siangtho, ia, Lai Siangtho gen dan hi leh Abimelek in pen Sarah pen bangmah ci thei lo ci. A deihna na tel uh ia. Bangmah ci thei lo. Cinopna, aman a zi dingah a lak ahi ve maw? Ahi hangah zana aman bangmah khoih thei lo. Khoih, Pasian in khoih khuan pia lo. Bang hang hiam cih leh Pasian in a pen a hehpihna a upna munah pen kem siangtho ahi ve. Amen. Inah Pasian hehpihna, ama hehpihna bek i suan nak ahih leh ama hehpihna koikoi a om zong ama hehpihna in pen, ama hehpihna a tuntunna munah pen mite pen tua hehpihna na siangthosak zaw ding e. A hehpihna, Pasian i hehpihna pen Pasian in ah leitung a ninte tawh kisawh khuan pia lo ve. Maw, tua ciangah i nuntakna sungah zong amah i muan taktak, ama hehpihna i san taktak ahih leh Pasian in hong kem ngiat ding hi, na om omna hong kem ngiat ding. Tua hi ciangin tu-in mipa zi pia kik in. Bang hang hiam cih leh amah kamsang khat hi a ci. Hiah Lai Siangtho sungah kamsang a kigen masak penpenna zong hih chapter sung mah hi. En leu cin, aman khem ai ve maw? Ka sanggamnu hi ci-a khem e. Tua khempa pen Pasian in kamsang khat hi ci. Amah kamsang khat hi a ci pen kua? Pasian ai ve. Pasian tua leh Zuauphukpa kamsang ci ding maw leh? Nang ngaihsun ngei uh hia? Den mahmah khem e. Hih sung mah amah pen ka sanggamnu hi ci. Ahi hanga Pasian in a zi pia kik in, amah kamsang khat hi ci. Amah in nang a dingin thu hong ngetsak ding a, nang na nungta ding hi. Ahi hangin nang in tua numei na piak kik kei leh nang le na mi khempeuh na si taktak ding uh hi ci. Bang hanga Pasian in Abraham pen kamsang ci thei hi lai-ah? Zuauphuak. A zi pen, a zi zong cihpih ngam lo, a zuauphuakpa hi ve. Inah, hih tak ciangah Pasian inah bang hanga Abraham pen midik kamsang cih a gen khin hiam cih leh, Pasian in tua dena Rom a lian 4 sungah i sim maw? Pasian in Abraham midik upna, a upna hanga midik a sang ci-a i sim pen hih a tun mah hi mawk ai ve. Tua ciangah Pasian pen i up takpi ahih leh Pasian in pen midik a hong sang takpi inah, tua midik a hong sanna pen Pasian in bangci bangci dinmun a tun zongah pen Pasian in nang pen midik a hong mu hi mawk ai ve. Amen. Inah Pasian in Abraham midik a a san pen hih mah na hi ngeingei ai ve. Hih mah na hi kha ai ve. Tua ciangah hih munah Abraham inah a zi pen a zumpih ngam lo ahi hanga Pasian in pen, Pasian in Abraham tungah a piak, a ciam ding thupha Abraham in a upna hanga Pasian in pen Abraham midik a sang khin ahih tak ciangah Pasian pen amah pen kamsang khat hi na ci ai ve. Tua ciangah i nuntakna sung zong khatvei teh thum hi khin i ve maw? I up khit teh zong kipuk, kibah thei ai ve, bah hun, tawl hun om mah. Ahi hanga tawl hun na tom ciangah Pasian bang ci? Midik mah hong sang. Inah amah ah na upna hanga midik a hong sang ahih ciangah Pasian pen bang ci lai? Kamsang khat hi ci lai ve. Tua ciangah tun en pen i ngaihsutna kamsang pen i banga a special deuh maw? A special deuh ding hong kidot kha ve. Pasian in a hopih deuh, sathau nilh deuh tuam ding a om kisa kha ve. Ahi hanga Pasian pen amah i upna ka hi leh aman midik a hong sang, midik cih tak ciangah amah tawh kilem khin tak ciangah, amah tawh kilem khin hi nak leh man khin ta e. Kamsang zong, Pasian in kamsang zong hong cihna mun zong om ve. Hih munah i thuk taka i lungsim sungah i ngaihsut, Kha Siangtho in zong hilh beh ding kisam mahmah khat om hi. Bang hang hiam cih leh piang vet lo ve maw? Leitung mitmuhna tawh en leng a khempa pen Pasian kamsang khat hi, aman thu ngetsak ding ci. Tua ciangah en kamsang khawng, tuhun ahi zong kamsang khawng i cih ciangah hih nidang ciangah, tu zawh tua hunte bang piang ding, bang piang ding, lauhuai nang piang ding, tua bang mencim piang ding cia hih dan thu ahi lo lo a gen, ahi lo lo a gen a thu lauhuai maw a piang ding, a gen kholkholte khawng bek kamsang a tua thei. Ahi hanga Pasian in kamsang a cih pen aman thu ngetsak ding inah tua ciangah dam ding ci mawk ai ve. Tua hi na, tua ciangin a zingsangin Abimelek thawhbaih a nasemte samin hih thu khempeuh amaute kiangah a gen hi. Amah nak lau mahmah, amaute nak lau mahmah uh hi ci. Lau mah lo dia maw, Pasian in that ding ci mawk leh. Inah, okay. Kansuk nina, 14na sim nina. Tua ciangin Abimelek in tuu le bawngtal, sila numei, sila pasalte la-in Abraham pia a, ama tungah a zi Sarah pia kik hi. Wow. Abimelek in a lak lai-a pen a mi bek lai ve maw? Ahi hanga a piak kik ding cianga tuu, sila numei, sila pasal tawh pia kik. A tah na sa uh hia? Ama lak pen mi khat bek ve. Pia kik, pia kik ci mai ni maw? Pia kik ta. Okay. You are lonely again. Okay. Hih munah bang mu leuleu hia? Pasian hong hehpihna hang bek hi ci-a i upna tawh, Pasian hong hehpihna le i upna pen hong kigawm kik takteh bangten zui ding? Thupha in zui ding hi mawk ai ve. Zuih loh theih loh. Zuih loh theih loh. Amen. Abimelek in, en in, ya, a thupha kizom suk lai. En in, ka leitang na mai-ah om hi, nangmah in hoih na sakna munah teng in, a ci hi. Ciangin Sarah kiangah, en in, na sanggampa tungah nguntang 1000 ka pia khin hi, ci lai. Denate pia khin lai lo maw? Nguntang 1000. Hih hun lai-ah nguntang 1000 cih pen tu hunah hileh a million hi ding ngai maw? Nguntang 1000. Bang hang hiam cih leh hih Abraham te hun zawh a sawt lo a, Joseph a sanggamten zuak hi ven maw? Bangzah zuak ai ta? Ha? Bangzah e? 20? 30? 20, 30. 20. Mate? 30 maw? 20 hi, 20 hi cing. Sorry, kei zong tua lai-ah 20 maw, 30 maw tel pak lo. Tua ciangah 20, 30 tawh mi khat kei le laite ah nguntang 1000 cih pen bangzah man ding maw, ngaihsun leu cin. Ok. Nang tawh a om mite khempeuh mai-ah nangma dikna kilat nai hi. Mi khempeuh mai-ah nang a manin hong kibawl hi, a ci hi. Tua ciangin ah Abraham in Pasian tungah thu ngen a, ci e. Pasian in Abraham in ah a ziangah kik khit tak ciangin ah Abimelek in ah thu ngetsak. Ok. Hong dam ei leh, na tu kik ta vo, hehpihna tawh. Sawt lai kha leh, a nau guai. Lungdam ei, khutbetna tawh, lawmte, na sa lua. Tua ciangin Abraham in Pasian tungah thu ngen a, Pasian in Abimelek a damsak hi. Abimelek in hih dena i muh grace le faith, upna le Pasian hehpihna a khen hang bekbek in ah Pasian in Abimelek innkuan sunga numei khempeuh naubu khaksak hi ci hi. Ngaihsun sin leu cin. Tua banah dena i zak maw, na si ding hi ci lai. Tua ciang Pasian in ah bangzah taka hih upna le hehpihna pen thupisak maw? Hihte nih pen i tonkhopsak den ding. Hihte nih pen nupa hi ve. Nupa khente bangcia, Lai Siangtho in Pasian gawmsate kuaman khen kei ta hen ci hi ven maw? Hihte nih pen khen theih ding hi lo. I nuntakna sung ngaihsun ni. Ama hong hehpihna bekbek ahihna maw? Pasian hong hehpihna bekbek ei ve. Ei gamtat hoihna khat zong pha lo. Pasian ta i suah theihna pen. Tua pen i up tak cianga maw? Tua cianga en pen ama hong hehpihna hi ei ci mah zong um khin. Ahi hanga khat veivei teh ama hong hehpihna pen, a hehpihna zong hi khin kei ve aw. Eimah i sep, eimah i hihna zong them khin pha ve aw, cia i zi pen, a zi pen sanggam hi cia khen thei ve. A innkuanpih bel hi belbel maw, sanggam ci pen bel innkuanpih hi veve ve. Ahi hanga Pasian in pen innkuanpih ciang bek dinga deih lo na, nupa a kigawm nget ding maw, khen thei nget lo ding nupa. Nupa le innkuanpih kibang lo veve. Sanggam pen bel innkuanpih ahi ve maw? Sanggam nu, sanggam pa pen innkuanpih ahi ve. Ahi hanga Pasian pen nupa, amau nupa hi na ci nget hi. Abraham zi Sarah hangin Abimelek innkuan naubu khempeuh kihong hi. Pasian in naubu khempeuh amah upna le amah hehpihna om khop tak khit takteh, nang a ding bek a thupha hi lo, mite a ding a thupha suak kik ahi ve. Mite a ding thupha suak kik. Ina, okay. Tua le hih munah Abraham in ah Abimelek te innkuan numeite naubu kihonsak nadingin thu ngetsak hi, ci-a Lai Siangtho sim veng maw? Tua sim laitakin ah amau in ta nei ta hia? Nei nai lo. Amau ta nei nai lo pi-a mite ta nei dingin thu ngetsak e. Hih lai zong i sin ding maw? Hih lai zong i zuih ding thu tampi om ahi ve. Khatvei teh en pen ei dim phot ding, ei hau phot ding, na hi phot ding. Tua khit cianga mite a dinga thupha hi pan ding. Ut thei ve. Ahi hanga Pasian in pen bang, nang tungah piang nai lo. Ahi hanga mite a dinga thungetsak dinga pen Pasian deih hi ta hi ve. Tun nang tungah na lamdang om nai lo. Ahi hanga mite a dinga thungetsak ding. Mite a dinga thungetsak ding. Tua cianga mite i naubute, mite in thupha mu ding. Tua tak cianga nang i thupha dong pai pan ding ahi ve. Ahi hanga Satan in a bang ci ding nang, mite a dinga thu na ngetsaksak, nang zong i mah hi nai lo piang ci ding ahi ve. Ahi hanga Pasian in bang, thungetsak in, thungetsak in, hi mawk ahi ve. Pasian Abraham bang ci, kamsang hi, midik hi, bang hangin, a zo phuak hang maw? Hi lo, a upna hangin. Amen. Tua ciang Pasian i up tak ciang pen, Pasian pen ya, dena i sim Roman sungah bang, a upna pen Pasian in a thupi san hi ci ahi ve. Thupi san, thupi san ngiat. Pasian amah, oh, Topa nangmah kong um hi, i cih maw, i cih ziau pen, i kam pan i pulak ziau, i up ziau pen ahi ve. Ahi hanga Pasian bang ci, thupi san hi ci ahi ve. Pasian i thupi san khat pen leitung in thupi a sak lo phamawh hi mawk ahi ve. Amen. Tua cianga man ta, bei ta. Ina 21na bang mu i ta? Isaac suahna ci ta hi ve. Amen. Isaac suak ta hi lai-ah. Hih teng khempeuh pian khit ciang Isaac suak ta maw? Ina tua ciang i nuntakna sungah bang Pasian in, amah i upnak ahih leh, amah a um mite pen Pasian in neu ta leng, gol ta leng, koikoi a om ta leng, Pasian midik hi ci mawk ahi ve. Tua ciangah koikoi a om ta leng Pasian in hong kem siangtho ding ahihna a kammal pan mu hang. Amah i upna pen Pasian in thupi hong sansak ahihna a kammal pan mu hang. Ei tungah amah i kamciam thuphate hong tung khin nai ta kei leh, mite a dingin ah thupha hi thei hang. I kamte, i awte, i thuneihnate pen mite a ding zangthak thei hang. Mite dam nadingin ah eite in ah thungetsak nadingin Pasian in hong deihna a kammal tungtawn panin mu hang. Ei tungah piang nai ta kei leh mite tungah thungetsak ding. Bang hang hiam cih leh amah i kamciam pen hong tung ngeingei ding hi. Ei tungah hong tung ngeingei ding hi. Tua hong tun nadingin Pasian in ah Johan lian 3 neu 19 ah bang ci? Mi khempeuh it, mi khempeuh it hi mawk ahih ciangin a thupha pen ei bek a dinga hong bawlsak hi lo in ah, mi khempeuh a dinga bawlsak ahih manin ah mite tungah zong a thupha a tungsak ding maw? Ei tungtawn a Pasian ei hong zang nuam hi ai ve. Tuni a gen nop bulpi a tawpna bang hiam cih leh Pasian nang hong zang nuam, Pasian in nang mi thupi hong sang, Pasian in nang pen kamsang hong ci, nang pen mite a dinga thungetsak dinga Pasian in nang pen na upna pen Pasian in hong thupi san. Ei neu i kisak hang, ei bangmah hi lo i kisak hang, ahih kei leh ei thupi i kisak hang, tua i thupi kisaknate, thupi kisak lohnate Pasian hong en lo in ah, Pasian in amah i upna kiukiu hong en a, amah hehpihna hang bekbek tawh hi ciang i tung i hihna, i muanna i hih nak leh Pasian in ah thupi hong sa in, midik in hong sang in, kamsang hi hong ci hi mawk hi. Amen. Tua ciangah tuni in ah i ngiatte khat le khat kihopih in ah, mi mawkmawk lo hi mawk hang ei na kici vo. I sep ding om ei na kici vo. Dingto ni vekpi in ah worship team te hong paito hen la. La sa ni, thungen ni, kiapna nei ni. Topa tungah lungdam ko ni. I zak kammalte hangin lungdam ko ni. Pasian pen midik hi hong ci hi mawk hi. Amen. Pasian midik cih pen, ok, i theih ding khat ah maw? I theih ding khat ah Pasian midik hong cih, Pasian in hong it hong cih pen maw? Ahi, a man ahi ve. Up loh ding peuhmah khong ngaihsut in ngaihsut kei vo. Bang hang hiam cih leh, you know, tangtawn pek a kiat hih Lai Siangtho pen om lai tu dong. A Jesu thu zong tu ding ni maw, en gengen lai, min zong gengen lai, tua tak ciangah Jesu pen up loh ding peuhmah ngaihsun kha kei vo. Bang hang hiam cih leh a om tawntung ding pa hi mawk ahi ve. Om tawntung ding, om tawntung ding, ama thute lei le van a mangthang zongah om tawntung ding, ama hong itna pen mangthang hi lo ding, om tawntung ding. Pasian pen dotna nei vet lo ding hi hang, um ngiat ding hi hang. Aman ngialna nei ngiat hi. Ei a ding ngialna nei ngiat hi. Ei hih lai omte mi khat bek nangawn, i samlang khat bek nangawn, mimal nuntakna khat bek nangawn, Pasian in a bawlkhelh om lo hi. A bawlkhelh om lo hi. Aw tuana bawlkhelh kha, hih ka bawl, hih pa ka bawl kisik tak hi ngei, Pasian ci vet lo hi. Pasian nang pen ngimna nei ang bawl hi ngiat hi. Na nuntakna pen manpha ngiat hi. Ka nuntakna pen manpha ngiat hi. Ahi hang leitung in maw, leitung le aw dang tuamtuam Satan in nang pen tua tawh kilehbul pek ang gen ding ahi ve. Tua ciangah nang kua aw um zaw ding hi ziau ahi ve. Nang kua aw um zaw ding. Pasian in pen, ei pen maw, hong it ngiat, en vo, a diakdiak a hih Tulsa ei omte bang, a diakdiak a ZBC pawlpi a omte bang, tuma kum 10 lai hih lai-ah ei teng om dingin i ki-um mah hia? Ai, sut ve lo ding hang. Kei bang hih lai US tung dingin kilamen lo hi. Bang hang cih leh UN ngah lo. Ziau tom in ah. Sum le pai tawh tun ding cih leh lah sum nei lo. Malaysia ciang tun nading zong kilei bai ve. Ahi hang Pasian in geelna bangzah tak a lian. Pasian ei teng tungah lametna lianpi nei hi. Amen. Lametna lianpi nei hi. Khangnote, a tamzaw khangno vive mah hi hang. I hihnate thasan ding hi hang. I hun pen tom mahmah hi. Tua i neih pen, tua i neih tu hun bek hi. Zing ciang pen lametna om ahi hang, ei khut sung om lo. Pasian i piak pen tu hun bek hi. Den ciang a ding zong en bangmah thei lo hi hang. Kei bang lungdam mahmah hi hang. Hih a tu laitak a khangnote tawh khangno khawm ka hih khak lungdam mahmah hi hang. Tuma kum 10 lai in ah hih cia a pha khin hi leng, tua Pasian hoihnate tua hun in ah mu lo ding hi. Tu hun a ka muhte pen ken manpha sa ngiat hi. Lai Siangtho in zong Jesu zong na ci hi. Note i tua na muhte uh pen tanglai kamsang, tanglai mi siangthote a muh nop mahmah thute uh hi. Ahi zong note pen hampha mahmah hi uh teh. Note pen hampha mahmah hi uh teh ci hi. Hun nunung hi ta, hun nunung hi ta. Hun nunung ci tak ciangin ah zing ciang Jesu pai ding tua a gen hi lo hi hang. Ahi zongin ah Jesu pai ding pen Jesu zong gen khol hi. Bang hun ci kithei lo. Bang hun ci kithei lo. Ahi zongin ah Jesu hong pai takpi hi leh, hong pai takpi hi leh, ei ama hong lamet bangin i hi ta hiam cih pen nuntakna a thakin kisin ding kong deih hi. Pasian in ei tawh a nungta khawm, ei tawh a kammal hong nutsiat a, tua kammal sungah i kalsuan zia ding, khangno hi mah bangin ah i mailam nuntak nading, pilna i zon nading, sum le pai i zon nading a kipan, zi le ta zon nading a kipan i thupha san dan ding khempeuh a kammal sungah koih hi. Hih a kammal pen en sim kei le maw, leitungah maw, hi lo tawh maw, keng ve lo ding. Ya, naute pawlkhat tawh ko thungen tangkhawm thei a le hi hang, tua lai bang gen uh hiam cih leh, Lai Siangtho sim loh teh ihmut nuam lo ci mawk ahi ve. Tua pen amau genteh ka khitui luang hi, bang hang hiam cih leh ken pen amau kiangah gen ngam lo ka hi ve. Kei zong sim lo a ka om hun om mai ciang amau kiangah gen ngam lo. Ahi hang amau gen tak ciangah nak man lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh kei nuntakna sungah tel ka hi ve. Ama kammal lo tawh pen maw, kikeu lua hi, kikeu lua, piang thei vet lo. Na up kei uh leh, ahih kei leh tua ka gen thu pen na nuntakna sungah om kei leh, na nuntakna sungah a kisam khat om hi mawk hi. Ama kammal lo tawh na om theih lai ahih leh na nuntakna sungah kisam khat om ahi ve. Tua kisam pen bang, a kammal Jesu kisam na hi ve. Amah Jesu maw, na up a na san takpi leh maw, amah lo tawh om thei lo ding hi ci. Amah lo tawh na om thei lai leh maw, tuni-in na nuntakna ki-ap in, Topa, ka kisam khat om hi na ci in. Hampha hi hang, ei khangno hampha hi hang. ZBCM Tulsa hampha hi hang. Na kim na pam ah te na en in hampha hi teh. Na kim na pam ah mite mi maimai hi lo hi. Pasian in nang a dingah hong koih mite hi. Nawlkhin kha kei in, na kim na pam ah te thudon loin om kha kei in. Pasian in nang bang mun ah hong sam, tua hong sapna mun a tangtun nadingah Pasian in na kim na pam ah mi hi zah hong koihsak hi. Na kim na pam ah mi hi zah hong koihsak hi. Nang na bang ut, Pasian nasem ding, Pasian mi zat ding ut maw? Na kim na pam ah te Pasian in nang muh dingah hong koihsak ahi ve. Thupi ngiat hi hang. Bang lamah, la lamah, khat peuhpeuh lamah Pasian in nang a dingah na gei a omte maw, Pasian in a mawk koih hi lo hi. Lai Siangtho sungah bang ci, Amah a umte, Jesu Gumpa Honpa sangte kiangah Pasian in a Kha Siangtho tawh ciamteh hi ci. Tua ciangah na kim na pam ah dik, na kim a na muh i gei a om khat peuhpeuh pen Pasian in ah thupi san hi mawk ahi ve. Tua ciangah midangte zong hi mah e, ahi zongin ah ei kitel ni, i kim a pamte kitel leng, tua hileh i nuntakna hong man nei mahmah ding hi. Thupi taka man nei ding hi. I pau thute man nei ding, mi lakah khialte zong man nei ding, mite zong ei hangin ah thupha sang lawh ding. I kampaunate hangin mite in thupha ngah lawh ding. Ken um ngiat hi. Pasian in ei teng mawk koih ngiat lo hi. Ken um ngiat ding. Mitte sinah Topa tungah i vekpi in i nuntaknate thakin a kiapna i khawm ni. Lungdam ung Topa. Lungdam ung Topa, lungdam ung, lungdam ung ei. Nangmah hehpihna hangin lungdam ung ei. Kote pilna siamna hang hi lo Topa. Nangman kote midikin hong sanga Topa. Oh, na tapa Jesu Khrist hangin kote Topa mawh nei hi ta mah leng Topa, nangman midik hi nong ci ka lung uh dam hi Topa. Oh, kote hih munah ka din theihna uh Topa, nangman hong hehpihna hang bekbek hi Topa. Na geelnate hong musak in Topa. Oh, na ngimnate hong musak in Topa. Ka gei uah nong koih khak mite, oh, nangman Topa, a mawkna nong koihna, a mawkna nong koih, heh lohnate hong musak in Topa. Kong kisam uh hi Topa. Ngiate khat le khat thupha kipia ni. Khangnote khat le khat hangin thupha kipia ni. Lungdam hang, Topa in ah i kim i pam ah hih bangin amah ei it, eite a dingin a tate hong pia hi. Oh, lungdam ung ei Topa, na pawlpi hangin lungdam ung ei. Oh, khangno makaipihte hangin lungdam ung, ka khangnopihte hangin lungdam ung Topa. Hampha ung ei Topa. Tu khang a ka nuntak khak uh hampha ung Topa. Tena worship a i sak a tawpna pen, vekpi in a sa tang ni na tua tawh, tuni a te man sa. deih uh hi. Oh, ka nuntakna uh ah Topa nangmah kong neih khak man un Topa lungdam ung Topa, nangmah ompihna kisam ung, nangmah ompihna kisam ung. Tuni a kihel thei lo Topa, dahna kapna hangin pai thei lo na tate zongin omna tek uah nangman hong kem ngiat ta in. Tuni a kihel thei na tate nuntakna sungah Topa a thakin Topa nangmah ompihnate Topa guah bangin Topa hong zusuk in. Mei bangin Topa kha meikuangte nangman tawh kik ngiat ta in. Kha Siangtho Topa nangmah kong muak uh hi. Ui bangin Topa hong nung kik ngiat ta in Topa. Ka thupitnate uh, ka hih theihnate uh, ka manphatnate uh hong telsak ngiat ta in Topa. Oh, nangmah kong um uh hi. Nangmah hehpihna hang bek bangin Topa hih ciangin hong ka hi uh hi Topa. Lungdam ung Topa, ka nuntaknate uh Topa manpha a. Oh, nangmah mai-ah Topa manpha ngiat ka hih man Topa ka lung uh dam hi Topa. Nangmah mai-ah manpha ngiat ka hih man ka lung uh dam hi Topa. Oh, kote Topa bangzah takin Topa gina lo hi mah ta leng Topa tua laipi man Topa nangmah nong pai a, nangmah nong honkhia a. Na tapa Jesu sisan tawh Topa nangmah nong sawpsiang a. Na tapa Jesu tawh Topa kote nong tankhia a. Oh, tua gupkhiatna, tua hotkhiatna Topa um a sa mi khempeuh Topa nangmah mai-ah Topa midikin hong sangin Topa, nangmah mai-ah Topa mi siangtho in Topa hong sakna man Topa ka lung uh dam ngiat hi Topa. Oh, na tate nangman ompih ngiat ta in Topa. Ka neih lai uh Topa lasin nangte, puah nangte a kipan ka maban uh nangman hong tonpih in, zing ciangah Topa nangman hong phat nang lasak nangte khempeuh ah nangman hong tonpih in, pawlpi mailam khempeuh ah nangmah Kha Siangtho nong tonpih a, nangmah ompihnate nong musak nang. Hih ciang nong tonpihnate hangin lungdam kong ko hi. Mailam ka nuntakna khempeuh nangmah khut sungah om cih telin Jesu nangmah khut sungah ka nuntakna khempeuh a thakin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen, amen, halleluiah. Kikhawm pen malkim Topa in thakin thupha pia ngiat ta hen.